And each Tommy, it's a Jeep. Leis an Vermore. Agus Tommy the dul tríd na park and a go léir. Fécin amach. Na ba. Agus na cuairig. Agus ceapan go bhfuil lei eile hús an seo. Fécir tá sé go ri. Tá sé ri go topic. Tá sé go ri ar nós na gaotha. Agus sin a báthir sin. Boy, tá sé ag ri go topic na bhfuil. Hey! Tá ras an seo. Tar hewl an seo, lad. Hey. Tá tus a rá. Mr. Cold one car on next. Well, tus a rá le aim ro lumsa. God, tá sé ag ri go topic freisin na bhfuil. All right. And is seo é an máthair an seo. An máthair. Agus a rugú an lei seo. Just truc an nóméid ó hin. An gredfáid sin. And is fécir an lei a thóg seo. Ah, tá sé go háling ar fad. Truc an nóméid. Ah, fécir. Tá sé dul arás chuig go bháthair. Féach sin an máthair. Dul arás, tá sé géirí beagán in bainneáil stóga. Ah, tá sin go háling ar fad. An máthair agus an lei óg. Féach, tá sé glúraigh an bainne. Tá sé glúraigh an bainne all right, look. A bhecinn tú é sin. Ah, fécir sin anis. Tá sé ag óil an bainne. Tá beagán in agléir an mar. Ah, fécir sin. Tá sé ná an siúil anis. Máthair ag ithe an fearr. Tá sé, Ah, fécir sin. Cad is an ditse? Bosco, anna? Is tus a bosca? Ah, go má. Ó lag Lord. Cén is hiú? Tá méid trucha nóméid. Na go sé sin dúchréite. I réhas ar fad. All right, Bosco. Fága mé hiú, okay? Slán leat anis. Oh, tá car a nua agam an seo. Nach bhfuil car a nua agam. Yeah.